olimpiyat oyunlarına katılan herkesin bir anlamda birlikte olduğu, yaşadığı alandaki ortamın şu anda dünyada en güvenli ortamlar olduğunu söyleyebilirim bir tıp insanı olarak. İşte eski bir sanayi bölgesinin park şekline dönüştürülmesi, oradaki tesislerin aynen korunup başka amaçla daha çevreci bir yaklaşımla yeniden düzenlenmeleri, bunlar Pekin 2022'ye farklılık kazandıran yönler diyebiliriz.